Hey restoration tour atharan lo dalia hey chu tumdanga kan ti ang lo do hle ka ti ngai do na achan chu hey rong hi hemi rong hi nia heng zong zong hi adum vekina duwa te sis te po down vek ngai do na hey chu chuan hemi adum lo ho zong hi ni chu dum lo ho zong tia he tiang hemi color ho wang zong zong hi adum vekin ti ngai do na thun chu kan down to hey tengki ti velte ing vel zong zong hi hinga man no khoi ngai boka engine vela fu lo do hi om boka ti chuanin anung har do boka kan vat lak phei saka chu chu khal vel po har khop mai lek ti vel te oma ti chon hulrim vel po hi dum vekin ka duwa mai ro chu chrome tak khi i a battery ngem ti kha kan na shelawa chu chu kanan zot chiang chinanga chu chu alo thei chuan hulrim zong zong ti vel chrome lai po hi adum vekin kan ti ti ron ni hey chu original looks ang dau chen alom ama po hi engma ala ti dang lam vak lo ni hi he anei tu pa hianin ting vel chu ni he poi the ang kalo update zel don ya nge om dan chin vel le I after po mu cha kom to khop mai hemi ronga tanga aduma han kal chho tu chu ti chuanin arong ka man vel po kha adang ai chon tle mina u do don ni achan chu chumdang ai chon thesis vel kan ti tel tir ngai che lova adum sa wang hian le adum sa do hi kan ti tir do thina wang nei te po hi thesis vel kan ti tel che lova dang ho po ni thowa mer choi chu thesis zong zong te nen ti ngai awang hianin tlemin arong ka man po a u do tu ranga yang he so thank you vel po rong tak ai chu ala hui lo wala thar khop mai lelam pang zong tak sona ui om do khop mai he rang le ti vel po lom che lo ani Classic 500 rong thlak po hay kan zo felta chuak nal le view mai ni original na kan ti bo chi lim lova hei chu ani dan tu pa nga yang thlapin an kai backlight te po I original stock vekala niya indicator te amai ro chu side glass ro hi chu barin hi du zo ka wangin ani tu pain hei ke ma ni ta hi kan vo sakanal khop mai hemi side glass si du ve kan omani chona per hian sangkha zanhi ani kan lakol pani khacholo min ka sia salakal khop mai hemi baren side glass po hi I achung lam zong lo po hian hoi zong po hianin a vo thei tho du chuan hemi hi a hoi lampang hoi zong khanin vo thei boka ti chuan parts vel han thlak le han repair neu kan nei boka reels masalama kalau ti lan to ang khanin shuttle body vel kan servicing tirvek boka misfiring le nung har ti vel kha jingka ra khan om thina engine dai line om zol bi kan ichu le an tla sat nu kana mis ta sa thing khop maya kan siam zo lima kan test drive po khan chu su TP vel te kan adjust thavek boka ane une wa chung ril lam an khoi do no la ni chu mi bike ka po hian in chon engine vel ye from buffing kan ti le vek boka channel le khop mai chrome buffing hi aman zati milo zot le thina cheng zaruk atanga cheng zasari ti chowang vel ni cheng zanga tanga zasari ang vel ani chu a chen chonin I acover te che ten du thin ta kha ka chu man zat kha fix takin so ya hara avaya kan ti du vek chom chrome zong zong kan ti du vek chon cheng zasari ang ani so mai ro chu atlem te lai kan ti du kha chom man kha adang le ta chon rong ka man po hi aman hi ain ang lova I adum lang topin soi maila I atenki te side box tivel lelam den side box te side decor te amagat te fog boot te triple claim magat nung tivel zong zong chassis tel lavin ni chu ka man hi cheng sing khat ei chovel ania amai ro chu ta po chon a rong dumani lowatle ma chei do hlek kan du kha chuanin aman kha tlemin asang le do hleka adum hlang top ani hi chuan man hi pa nga ya ani lawa chassis zong zong tin na ka vek kan du kha chuan a vai a ka vek chu cheng sing khat le sang ruk ti chovel ani chu po chu dum hlang tho adum hlang lo ani kha chuan aman zat kha danglam le don ni chu tlema zong in helam pang hoi zong hian ti veilai amar chui khoi tlai do hlek to kan lights ki a tha mmc lawa dongin alang chiang vak thei lawa thim do hlek ani helam po atlas cover lam pot le le view mai ni chuan heta hian kan sticker
กันเบลบุกสติกเกอร์ให้กันโซนเจียนี่กันเสียมตีเลมเมกโดนาดังกันเซมโซดาวเชียตัวนี้ side box vel hi chu sticker lo lei kha 350 lo lei pala side box bel tu ka 350 ni wang khan kha ka chun kena 500 sticker lei lenga kha chuan bel le mai tu ranga ila a thange stinky sticker lo lei poina ro khop mai simple na lutuk teng hi mi chu ke mani kan bel sak mal ve kan ti chuan zat vel nge sen zat ning ti kha zona kha om le dona avai hianin singthum chhovel singthum atanga singa chhovel chu senga ni heta hian singa chu kai lo singthum atanga singli vel niangoi chu emi parts vel han thlak liam pui pui hang khoi ngai kha bike dang restoration kan teng em khanin om chialawa heta hi chuanin amai ro chu ne una wan thlak ngai li han siam ngai kha chu atam thawa singthum atanga singlingin na complete ani aman za tak hi soi hi hara tuna ri chong kan lat abil kan la siam che lo wangin tiana nei tu pa kan hak meka local meka tin alo test driver kan nei zo vek to fit and fine ani vek to lo thleng huna la chok ngal thei don ni lâu là chuộc xiên hình này tụ tiền anh yêu bố số tôi nông khẩu tôi nè